munitions za FARDC zinaacha mu depot. Zinaacha donc beko na consigne hapa ni kwa mulima. Hapa ni kwa mulima banduku wetu muangalie gisi nchi iko na uzishiwa. Muangalie ma munitions hizi ni depot za hatari hazina hesabu. Ma mortier 60, ma sardine, biscuit na banzi bobo na ba box oyo. Nyonso gouvernement itiki yango. Gouvernement ndezo tika biloko oyo. Tosengi PCC penza bazalendo bamata na mulima toka ngamboka munition nyonso tozwa yango. Muangalie munition gisi banaacha munition. Hii yote hii bibe muko naona mimi nasimama yule wa munition. Munaona? Munition hii munaona chini kwenye biko, munaona gisi binapangwa mu depot. Hii ni politiki ya kuuzisha nchi. Vraiment hii ni politiki ya kuuzisha nchi hii. Muangalie munition. Muangalie tunaomba msaada mzalendo wote uwe wa Kibukila, uwe wa Ngoma Nzito, uwe mzalendo wa wapi. Mujikaze kabisa, mujikaze, mupande. Hivi vitu vyote vikikamatiwa tutashinda kupata nani? Naona komanda Ibu yeye peke na waza watu ba mingi banamjua. Komanda Ibu huyu. Msukumie tusombe hapo. Hii ni jaribu kabisa. Akuyalia risasi yoyote. Akuyalia risasi kabisa. Hivi vyote vitu banabiacha tu bila hata risasi moja. Jaribu hii. Jaribu kabisa. Angalia munition. Angalia vitu. Aseme balimubebesha mizigo kutoka Sake. Njoo hapa. Hapendi hata sura yake ionekane. Hapana. Njoo hapa. Jiulize mtu anaweza toka Sake na hapa njoo wamubebeshe mzigo. Wadi mimi na kwa taxi gani? Umoya huyu. Umoya huyu. Mwingine naye huyu. Mwingine naye huyu. Huyu direct tunawabeba kwanza kupozisio huko. Tunawabeba kwanza kupozisio. Walishaanza pita mu batu wako apenda bakimbii. Jeunesse nayo aisinzie huko. Tunafanya kazi kawaida. Kina nguvu sana. Basi mko nafanya kina nguvu sana ya hivi. Ya nguvu. Chama chetu. Kina nguvu sana. Chama chetu. Kina nguvu sana. Waje mkuje mstari kuzembea. Baki nyuma. Baki nyuma. Ni watoto wa Kongo. Hili jioni. Kama mzalendo anapata hakuna ukabila mwingi hapa. Mko wapi? Ashida wengi. Karibu sana. Sasa niwaambie kitu moja. Atahakikisha kwamba hao watoto watajifunza raia. Mpeleke pembeni. Yaani tumesikia ile mambo yenye mko nayo.